Tamvetserani chonde musaupitirire uthenga uwu wanu. Mtsiku la lero tikuwerenga buku kuchokera pa Yesaya chapter 4 verse yake la number 1 kulekeza verse yake number 2. Baibulo likulankhula mawu akuti ndipo akazi asanu ndi awiri adzagwira mwamuna mmodzi tsiku limenelo, nati ife tidzadya chakudya chathu ndi kuvala zovala zathu, koma titchedwe m'dzina lako chotsa chitozo chathu. Haleluya. Okondedwa, akunena kuti masiku amenewo akazi asanu ndi awiri adzagwira mwamuna mmodzi, mwajira ina adzakhala akazi 7 adzatenga mwamuna mmodzi nanena kunena kuti tonsefe tikwatira ndiwe, koma tizidya zakudya zathu ungoti chotsa chinonzo kuti tizitchedwa kuti tili pabanja. Ndakhala ndikumva anthu ambiri ndikuwerenganso anthu ambiri ma social media akunena kuti tili nkulidikilira tsiku limeneli kuti ife tidzakhale onjoya chifukwa tidzakhala ndi akazi ambiri koma azidzadya zakudya zawo. Okondedwa, ndimafuna ndilankhule ndi wina wake pano, ndimafuna ndimkumbutse wina wake pano kunena kuti masiku aja adafika ndipo tsiku lija lidafika. Zikutengera kuti iwe ukhale ndi chidziwitso, ukhale ndi vumbulutso kuti uzindikire kuti kodi ndiwe ndani, kuti uzindikire kuti kodi ndiwe amene udakwatira naye mwamuna amene ikapema kudya zako. Mwamuna amene akunenedwa apayo ndiye Khristu Yesu. Akazi amene akunenedwa apayo ndiye mipingo ya lero. Okondedwa, mwamuna amene akunenedwa apayo ndi Khristu Yesu, akazi amene akunenedwa apayo ndiye mipingo ya lero. Okondedwa, mpingo wina uliwonse kuti mudzawafutsitse umanena kuti ukutsatira Khristu Yesu, ndipo kamapemphera umanena kuti mu dzina la Yesu Khristu, koma kuti mukawafutsitse okondedwa mpingo uja ukuyenda mu njira zawo, ukudya zakudya zawo, ukuvala zakudya zovala zawo. Okondedwa, akati mpingo ndiye akhristu amene amakadzadzana ku mpingo kuna amatumikira, sunganene kuti ndimaphunzira ku sukulu koma ku sukulu supitako, sunganene kunena kuti ndimapemphera koma ukanika kukumana ndi anzako kuti muzisonkhana pamodzi ndikumamtumikira Yesu. Tamvetserani, Baibulo linena kuti ndipo masiku amene akazi asanu ndi awiri adzagwira mwamuna mmodzi. Okondedwa, lero lino anthu ambiri ndiopemphera mwamuna wake ndi ameneyo Khristu Yesu koma mayendedwe ndi awo. Lero lino anthu anakwatira naye Khristu Yesu ameneyo koma sakudya akudya zawo. Lero lino anthu anakwatira naye Khristu Yesu ameneyo koma mayendedwe ndi azigololo. Masande likakwana akunyamuka kumapita ku chechi, akuti bora iwo azitchedwa kuti ndiopemphera. Masiku ameneyo anafika kale. Zikutengera kuti Mulungu akupatse chidziwitso mkati mwa moyo wako kuti kodi ndiweyo amene ukutchedwa kuti ndiwe Mkhristu koma zakudya ndi zako. Ndinuyo amayi amene mukutchedwa kuti ndinopemphera mudakwatira naye Khristu Yesu koma zovala ndi zanu, simuwaveranso amuna. Tamvetserani, munthu amene amayenda ali pamaso pa mwamuna mwake namamvera zimene mwamunayo ali nkunena, okondedwa, amakhala pa ubale wabwino umene ubale wake kunja umaoneka kuti ndi wabwino komanso mkati mwa nyumbawo umakhala bodakali wabwino. Koma onse amene amanena kuti ine mwamuna ndangokwatira naye ine ndimadya zanga kunja amaoneka kuti ali pa banja losangalala koma mkati mwawo mmakhala muli moto. Lero lino anthu ndiopemphera koma mkati mwawo muli moto. Chifukwa chachani? Ali nkudya zakudya zawo. Lero lino anthu ndiopemphera koma sali nkuchiritsidwa. Chifukwa chani? Ali nkuyenda mayendedwe awo. Tamvetserana, anthu adakwatira naye mwamuna Yesu amene koma mayendedwe ndi awo. Anthu adakwatira naye mwamuna Yesu amene koma makhalidwe ndi awo. Anthu adakwatira naye mwamuna Yesu amene koma machitidwe ndi awo. Osati amamuna Khristu Yesu zimene ali nkulamula iwe kumavera ayi. Ndimafuna ndipemphere ndi wina wake kuti nkutheka kuti ndiwe mmodzi amene udakwatira naye mwamuna Yesu amene koma mayendedwe ndi awo. Ndimafuna ndilankhule ndi wina wake, nkutheka ndiwe amene udakwatira naye mwamuna Yesu amene koma zochita ndi zako. Mwachidwe ndimafuna ndilankhule ndi wina wake, nkutheka ndiwe wopemphera umakhulupirira Yesu koma mayendedwe ako ndi oyipa, koma machitidwe ako ndi oyipa. Zindikirani unena kuti muli nkudya zanu, muli nkuyenda zanu, muli nkuvala zanu. Yehova atichitire chifundo, Yehova atipatse vumbulutso kuti tikazindikire kunena kuti kodi ife tili nkuyenda tili nkuvala zathu koma tikungotchedwa kuti ndife anthu opemphera. Mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, Yehova akupatseni mavumbulutso, Yehova akubwezeretseni pamaso pake, Yehova akupangeni kukhala omvera mwamuna Yesu wa ku Nazareti. Ambuye akudalitseni mu tsiku la lero. Khalani Mkhristu wosadya zake, wosavala zake, wongotchedwa kuti ndi Mkhristu. Musakwatire naye mwamuna Yesu amene koma nkumayenda mu njira zanu. Kwatira naye ndi mwamuna Yesu amene koma muziyenda pamaso pake. Ambuye akudalitseni mukhale ndi tsiku lopambana. Amen. Ngati mukukhulupirira, pangani like ndi kupanganso share komanso follow kwa abale ndi anansi. Amen.